Iha tempu balun iha ita-nia moris, ita sei hasoru tempu todan, susar no difisil. Ó la iha vontade hodi hateke ba ó-nia futuru, tanba ó-nia moris todan demais. Buat hotu ne'ebé ó bele halo, ó halo tiha ona. Mas rezultadu ne'ebé ó hein hela nunka mosu. Ó monu tiha ona dala barak, mas só agora de'it mak ó sente forsa la iha loos hodi hamriik no kontinua ó-nia moris. Ó hala'o ona viajen dook, maibé ó seidauk to'o fatin ne'ebé ó hakarak bá. No sente ó-nia iis atu kotu tiha de'it, tanba viajen ne'e susar tebes. Ó monu tan, ó monu dala barak tan. Ó-nia forsa hela uitoan hodi hamriik fali. Ó hatene ka lae katak ó presiza tempu hodi para no hakmatek lai? Bainhira ó la iha forsa, signifika katak ó presiza hein. Bainhira ó la iha forsa, signifika katak ó presiza para. Bainhira ó la iha forsa, hatudu katak ó tenke enxe ó-nia vontade ho mehi ne'ebé uluk ó iha ba ó-nia moris ne'e. Bainhira ó la iha forsa, tempu ba ó hodi hakne'ak, halo orasaun ba Na'i Maromak, tanba ó ema baibain de'it ne'ebé sempre iha frakeza. Bainhira ó-nia forsa hotu ona, hatudu katak ó-nia moris nia hun mak ida leten ne'ebé haraik iis, bee, raan, matak-malirin ba ó. Tempu sei iha atu ó hamriik fila fali bá. Maibé ó tenke hatene katak ó-nia forsa mai husi lalehan. Tanba só Na'i Maromak de'it mak bele haforsa ó. Na'i Maromak nia liafuan iha Filipi kapítulu 4, versíkulu 13 hateten: Ha'u bele lori buat hotu-hotu iha Nia ne'ebé fó kbiit mai ha'u. Iha Na'i Maromak de'it maka ó bele hetan forsa. Iha Na'i Jesus de'it mak ó bele hetan kbiit. No só iha Na'i de'it mak ó sei bele hamriik fila fali, tanba Nia mak hun ba ó-nia moris. Bainhira ó-nia forsa hotu ona, buka Na'i Maromak bá, no ó sei hetan forsa, kbiit no milagre iha ó-nia moris. Na'i Maromak fó bensaun.